MCA ba kaunti ya Meru na kayu kamwe ibagwatanirite na kugwata mbaru mbunge cia kaunti ingi kwonania kuria kwanirwa kwao kuumania na nkiama ya michara niyo SRC. MCA baba bariuga nindi bakwenda muchara yongerwe kwithirwa kwina kigina kia ward fund na kinya gutengwa kigina kia MCAs bakolota. Ni rwari rwa rukuretie mutongeria na rono ruu. No Evans Mawira, rwari rutigira mbunge iji ni kwinga uko igita, nikenda kugwatana na mbunge iji nene Kenya. Ara barikenie bonthe bari amwe, bethe bakinga mbunge cia kaunti, nikenda ukinyirirwa rwangi rwa kuria michara, ni rwa SRC, gutigira ibo baitithia michara, nontu bariuga MCA mbetire iba kuriwe ni nini. And further, notwithstanding the provisions of Standing Order number 31, subsection 1, this Honourable Assembly resolves to adjourn its plenary sittings sine die. Kigikaro kiria giutongeretie munini wa spika Mwenda Ali betha bagikurukia rwari ruru. While as many as are of a similar opinion say aye. While as many as are of the contrary opinion say nay. So the ayes have it, the motion is passed. Tukurikania tuinge mbunge, nikenda tumba gwita gutetera michara yetu, nontu kiri review kana body iria inenkeri mandate ya ku review michara, iku review michara ya MCAs, that is the third review, baraugire MCAs bongerwa ki ciringi 10,000 kiri michara yao, na itukumenya ibaugite county secretaries bongerwe nkuruki ya 200,000, speakers babongera nkuruki ya 60,000, na bodies ingi, antu bangi, CECs bongererwe michara yauma 200,000 itia 400,000, indi MCA uria uringiri kura ni antu, uria antu barokaa kiri kwao eri onthe rukiri kuromba bici, mbeca cia mathiko, mbeca cia harambee cia kanisa na macukuru na ingi, MCA aririwa muchara jwa 86,000 aki. Bamwe baria baandiki ndene ya county assembly staff, baria be permanent and pensionable, ibakundirwa muchara jumwingi nkuruki ya MCAs uria uringi, MCA uria uringiri kura. Amwe bubu baugite untu bungi buria bubacukumite ni mantu jegie ward fund, bakiuga MP, mubunge wa ekuru na inya seneta bakethwa bakigerwa kigina kiao kwa inya MCA na bari kwithwa akiathurwa kikino ja giki. Kingi kiria tugutetera mono ni equitable distribution ya resources through, tukwenda ikirwa sheriene gintu kiria gitagwa ward fund na affirmative fund ya ekuru baria bari, kana baria bari nominated ndene ya mbunge iji, nikenda kinya twi tumba kuritira mwananchi uju uturingirite kura ngugi ja uria MPs baritaga through CDF, na baria ba nominated women rep bagaita through NGAAF. Tukua twewa ward fund ikirwe gi sheria, nontu gwatuika MP nakwewa CDF, niki MP, MCA atikwewa ward fund? Na ni mbeca cia gwitira antu betu ngugi. So, Kiu MCA baria baingi, ona kinya kethira ibathuri bekara maisha ja thina. Wengine wana matakwa chungu nzima, tumbi nzima, Mheshimiwa Spika. Wale ambao wana matakwa ya kupatiwa karo wanataka njenje. Mheshimiwa Spika, wale ambao wana matakwa ya kulala njaa pasipokuwa na kitu cha kula wanataka ngwenje. Mheshimiwa Spika, wale ambao wanataka nihudhurie mazishi, kamata mazishi, wanataka ndarahimu. Mheshimiwa Spika, wale ambao wanataka nihudhurie harusi wanataka hela. Na tutitikiria kuewa thina nkuruki ni antu baria bae ngugi bakari nthi maofisine, beri bategeere masilahi jetu, na bategeera masilahi jetu, boona baatwi kiri aiti ngugi bonthe ba thirikari, mbeca cietu cibati kwithirwa ciri inini. Na no tu tuturaa nturene na wananchi, kwou nae tukuuga tugwatana na mbunge ingi cia county assemblies cionthe Kenya, tuinga mbunge, mwanka riria tukathikirwa. As we are talking, Kenya is really in crisis. Many youths doesn't have a job. We are supposed to be crying, saying that we are supposed to contribute small, small, small to empower other people, Mr. Speaker. My prayer to all the civil servants, let people learn to live within their means. Thank you, Mr. Speaker. Nkiripotera Guru TV, mbita Muthuri Muriuki.